Tunin, gamneiten abol kiti thusim tahtah khat ana ngai utin. Hiche thusim hi ahileh, Saikul area a Changsan village a kon Ngambou Misao in amatah in atona eihin seipeh ahi. Thusim ana ngai pan taute. Keima kahileh, kamin Ngambou Misao ahin. Kaumna hi Saikul a Changsan village ahin. Kei hi jinei le chanei kahitan. Kaumnauva hi kanilei kabol in, 2017 kum ahin kakanilei bolna chu kani at phat ahung hitan. Kani at dinga chun midang kou talouvin, Moreh langa kapaneo chanu le ajipa chu kakou tan ahi. Kapaneo chanu jipa hi eiho mi hilou, Kol ahin, amani jong ahung lhun jou, ajing athai in, jou leiya chun ageh dingin, kajinu toh, kajinu anu toh, kapaneo chanu le ajipa toh, achate ni toh kache tauvin ahi. Kakhouva pat kalou mun u chu pung 1 lampi akijon in, loubuh kalhun lhun u chun, geina touna ding kakisem tup uvin ahi. Kalhun jou uva pat chun, imadang bol talouvin, geina touna ho bou chu kaboipi tauvin. Ajing in, kani chu kahin at pan tauvin ahileh, mi ma kalhom jeh u chun, phat sotpi ahung lut in, hapta 2 lang ahung val tan ahi. Hitichun kani chu kahin at tauvin ahileh, pung 4 makhai ho ana val tan. Phalbi lai ma ahi jeh chun, kho jong ahung thim lha got tan. Hichun, don ding tui ma aumlou jeh chun, kapaneo chanu jipa toh chun, don ding tui thal in kache lhon tan. Katui thalnau mun chu pung makhai tobang akijon ahin, chomkhat jouvin keini jong tuikhuh chu kaga lhung lhon tan. Tui kai ma anop jeh chun, dei bangin akigang jou tapon. Jerkin ma kapoh lhon chu atam toma ahileh, hitichun tui kado lhon in kamo nga tho jing lhon tan ahi. Tui kado kah sung lhon a chun, ka unu jipa chu ju don mi ahi jeh chun, ju sel ni ahin kipoh chu kom sunga chun adon tan. Mei jong atih in, hitichun ju don toh akop tan. Ahin don chai toh kitoh in, katui do lhon jong ana dim phat na chun, keini jong kakipat doh lhon in kache lhon tan ahi. Lou mun kalhun lhon a chun, pung kaven ahileh, pung 8 makhai ho ana hitan. Buh kalhun masang lhon a chun, ka unu jipa hin, ka oi ahung na e, pam kache inge atin, ken jong tui ho chu kahin dom in, ama chu kahin dalha tai. Buh kalut leh ka inkote chun, buh ana neh laitah ahi jeh chun, ken jong bu chu nehdoh paipai ding katin, bu chu kakineh tan ahileh, kaneh jou lang gei a chun, ka unu jipa apam potna ache chu ahung kile talou jeh chun, ka unu hin ahin hol pan tan ahileh, ken jong pam potna hi katin, chomkhat kangah kit tan ahileh, ahung mong mong talou phat na chun, ken jong ama umna ding asah jep ma chun, kei jong kading in, amaho paovin, "Bhaiya," tin kakou tan ahileh, eihou mong mong tapon. Ken jong ju adon a akham jeh a kipah lama hung lut nom lou ham tin, ka phone light chu kadeh in, ima jong polouvin, ka unu jipa chu ahol in kache tan. Apam chena chu kaga ve tan ahileh, ama la kamu tapon. Hichun, nivei ham khat kakou in ahileh, tuikhuh langa pat na chun ahung doh in, la asah a ahung mao doh chu kajah phat in, kei jong ka umna a konin kache phei kit in, ama ahung maona langa chun kache phei tan ahileh, ama kamu kit tapon. Ahamna lah dunga chun kading lele in kahol lele tan ahileh, chomkhat jouvin kalou bolna ban a lou bolte lampi langa kona chun, lampi akhu laiya kona chun, Humpi in lam ajot pet banga khun ka unu jipa chu abung lha in, gancha va bangin akhul a kona chun ahung vahdoh tan. Ka lou mun u chu mol lah ngen ahi jeh chun, ama chu achung lama aumin, ama umchan chu kavet le mihem umchan toh abah lou phat na chun, ken jong gammang noi lah ahi jeh chun, kou phat dinga ma aumlou toh, ka umnau chu buh a kona ading gamlhat kit toh ahile, buh a um ho ga kou vahna thei ahilou jeh chun, ka phone light chu kakidet in, akom lang chu kanai phei tan ahi. Ama kom kaphah ding kona chun, agaljim a kona chun, ka phone light na chun amai kakho in, kaga ve tan ahile, ka unu jipa chu amit teni chu mi-am bangin asan thet jingin, ken jong, ipi nabol ham, jan noi tah a, gammang lah a nachenga ipi dinga nava lele ham, tin kaphoh tan ahile, ka unu jipa chun, Humpi alunghanga mi angih banga khun, amit san thethu in eihin ngih in, hiche phat na chun, kei jong kalung ahang val behseh in, ka unu jipa koma chun, mihem nahi ham, thilha nahi ham, tin kasei tan ahile, ama jong aumna a pat na chun eihin ngih in, gamsa in mi adel banga khun, abungin kei lang chu eihin del tan ahi. Kakom ahin phah ding kona chun, eihin tohkhah ding phat in kavei lama kakikhin doh in, kajet lam khut na chun alol chu kamehpeh in, kabun lhu tan ahile, ama chu Humpi ho umchan banga um ahitah jeh chun, ahung kithoudoh loi chel in, Humpi in sa amat pet le, atin ahin jetdoh a, sa ho akhut ji bangin katahsa chung chu akhut tan ahin, vangphat umna tah khat chu, ka unu jipa chu Humpi ho umchan banga aum vanga chun, akhut tin ho ana sao lou jeh chun, katahsa ho chu iti akhut vangin, imacha vang chu kana ti lomlom pon ahi. Hitichun keini jong sotpi kahung kidel lhonin ahile, kei jong katha ahung chol lha in, katha um tapon. Ama chu la, ahat dandan chu, gollhang thahat cheh mi nga in jong tuh jou taponte. Hichun kei jong katha umlou phat na chun, jamdoh a, buh lang del ding kati laitah a chun, akhut khat langin kalol eihin mehpeh in, tola pat na chun, sot thimpi eidom touvin, kei jong kathi pai ding ahi phat in, kihinsona thei thei in, adih phang tah chu kalhopeh tan ahile, ama jong anoi langa chun akilih suh in ahi. Hiche kah a chun ken jong buh lang chu kahin del phei tan, kahung jam tan ahile, ama jong aumna a kona chun ahung kipatdoh in, gamsa bangin kanung chu ahin del kit tan. Eihin del pet na chun lampi kah a thing lien tahtah ho jong chu poh lah lah in ahin heh bongin kanung chu ahin del tan ahi. Chomkhat jouvin kei jong buh chu kaga lhung tan ahile, ka inkote koma chun kathilto ho jouse le thil umdan jouse chu kaseipeh tan ahile, ka unu chun ajah ajah a chun adel phei pai in, ken jong hiche ho dinga gahnu thei, gamlah lou ima kapoh lou jeh chun, chanam kachoi in, kapaneo chanu jipa kan dalhahna lang chu ka unu toh chun kadel phei lhon tan ahile, lou pam a, apam potna koma chun kaga lhung lhon tan ahile, kei kamasat jeh chun aumna a kona chun ahung chomdoh kit in, kei chu botlhuh tei ding eitin, ahung chopdoh doh a chun, ken jong kakhut khat langin angeichang tah chu kakhetpeh in ahile, lamnoi langa chun bilei lah a chun akilih lut in, hichun kapaneo chanun jong apetpet in adel suh in, akol in, aka toh amao toh akop tan ahile, ajipa jong ahung khang lim in, hilai a hi iti ka um ham, atin, aloinu chu adong tan ahile, aloinun jong, ipi nati ham, tia adoh le, hilai mun a khu kapam cheh a le gulpi lentah khat kamu e, kakihcha val e, atin. Hiche asei chaichai a chun aum ngaingai bangin ahung um thah kit tan. Aloinu chu sangkhol in aman in, anoi langa chun asep lhan. Hichun kei chu eihin del in, kakom ahung lhun ding kon in, chomkhat aum den in, akoma hampa ho chu tampi aneh in, aneh jou jou a chun, chomkhat setpi apha tabang in aum kit in, hiche jou jou a chun kho helouvin aum tan ahi. Ken jong apet pet in, buh umna langa chun kapo phei in, buh sunga chun kalupsah in, khao kahol in, buh khum na chun khao in kahen beh in, chukah a chun kalou noi langa chun ka u Hegou le anatoh khompi pa le ka u nu atahpen nu jong chu umkhom uva ahi jeh chun, keiho la ka paneo chanu jipa le kei bou pasal kahi jeh chun, ama aboi kit le kachanga kathah jou lou ding jeh chun, ka u teni chu kaga kousah lhon tan ahi. Amahon lou tolong ahin phah phah u chun, ka paneo chanu jipa chu ahung kipan pha kit in, khao a kihen ahi jeh chun akitom doh jou tapon. Ka upa ahung lhun phat in, tui athe khum in, pasal mi thum in iti katuh vang uvin, katuh lel lheh jeng tauvin ahi. Hiti chun keihon jong ka paneo chanu jipa chu katuh khovah jeng tauvin, kho ahung vah vah a chun ama jong anahna in ahung patan ahi. Hiche thusim a kona lahdoh dinga kadei khat chu, gamvah ahilouleh joulei a geh ho dingin, ju don a, namthe thu puma jan noiya gamlah a vah lou din aphai. Chule jan a kom ho dunga ju don ahilouleh ju nam puma kom lah dung jong jotpa lou din aphai. Hiche tobang thusim tahtah na ngainom uleh, lungset tah in subscribe nahin bolpeh teitei uvin lang. Chule thusim aban ana ngah kit taute.